Мы приехали из города Усинска, это деревня Новикбош. Мы приехали из Троицко-Печорска, Троицко-Печорский район, Республика Коми. Наша семья состоит из пяти человек. Мы приехали из села Усть-Цильма. Это старинное село на реке Печора. Арктикаса фестиваль ӧтувтіс республикаса дзик став район. Быд семьялӧн аслыссикас паськӧм, но унджыкыс воисны национальнӧй костюмъясӧн. Наш папа возит нас. Ми ветлам вӧрӧ кыйсьыны, вӧравны ӧтвылысь, весиг тӧлын ветлам чери кыйны. Овлӧ, мый чеччам 5 час асылын и мунам 100 километра ылнаӧ. Форум котыртлісны медводдзаысь, но эм мӧвп вӧчны тайӧс традицияӧн. На сегодня «Движение первых» — это самое крупное. «Движение первых» медся гырысь ӧтмунӧм странаын. 5 миллион участник, и зэв бур, мый пырӧдчӧны уджӧ и бать-мам. Ни ӧти котыр оз вермы уджавны асшӧра, оз кӧ пырӧдчыны уджӧ и верстьӧяс. Бать-мам сёрнитӧны семьяяслы отсӧг йылысь, мый вӧзйӧ канму, а та кадӧ челядь гажӧдчӧны. Сӧвмӧдны быдмысь войтырлысь енбиалун — тайӧ медшӧр мог челядь ӧтмунӧм водзын. В 2023 году в различных мероприятиях «Движение первых» приняло участие более 10 тысяч наших детей. Ну и мы поддерживаем, конечно, «Движение первых» на всех уровнях власти, на уровне главы республики, правительства, муниципалитетов. Мы заинтересованы в развитии организации, вовлечении в неё как можно больше наших детей. Ӧтмунӧмын водзмӧстчысьяс пырӧдчӧны уна сикас гаж чукӧртчылӧмӧ. Восьса марафон, лидеръяслӧн школа, патриотическӧй акцияяс да нӧшта уна мукӧд проектӧ. Ӧтпырйӧ пырӧдчӧны и грантовӧй конкурсъясӧ. Таво дасьтісны 75 проект, 70 миллион шайт дон. Татьяна Супряткина, Екатерина Родина, «Юрган» телеканал.